Jadi, apa? Inoe geutanyoe bang cara meredam amarah yang sudah memuncak itu bagaimana? Yang pertama, kheun a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inong tajak peuet. Ha, hana pih kon a'udzubillah nunggu. Kheun lhèe goe. Ka 10 goe bukon mantong tu'um. Jak tueng ie seumayang. Tueng ie seumayang. Nyan salah saboh cara untuk meredam amarah. Tueng ie seumayang, nyoe tueng ie seumayang. Ka lhèe goe lôn tueng ie seumayang, teungku mantong cit tu'um. Suet bajèe, suet siluweue meurendam di lambak. Cit nyan cara ie. Tamong lambak tinggai ulèe na mati. Ka ijo beudôh. Nyoe dak inong tanyoe teungoh beungèh bang, nyoe jak seutôt jak dôk tanyoe bak mon. Bari kalon tinggai ulèe na. Nyoe kon beungèh teukhém ni. Cuma ka ilam apa dah. Tanyoe pintu cit tangan teukhém. Heh, dah kena. Ku meurendam tu'um dah. Nyoe hana ku meurendam ku tapi dah ni. Nyan inong nyoe ku teukhém. Ya. Itu caranya. Tueng ie seumayang. Meunyoe hana bisa ngon tueng ie seumayang, manoe. Hana bisa manoe nyang keu meurendam caranya. Nyan cara paling mudah untuk meredam amarah tadi. Coba. Nyoe dinda tuan teungku linto deh. Saboh masa kadang singoh tanyoe na beungèh bak inong apabila kita telah diberikan rezeki anak oleh Allah. Untuk peredam amarah nyoe yang bisa, yang mangat di laén tu, tapuwoe bak aneuk tanyoe. Bèk bak inong, bak aneuk. Bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek inong lôn paki keuadaan aneuk lôn, nyoe meunyoe kudot inong lôn kuwoe rumoh mak lôn paki keuadaan aneuk lôn. Nyoe watèe beungoh ijih jieb kupi, ijih duek lam pangke lôn, kemudian nyoe kuwoe rumoh mak lôn, duek lam pangke lôn, mak lôn na mungkin. Tangon nyoe bak aneuk. Bèk takalon lé bak inong tanyoe, meunyoe takalon bak inong tanyoe, oh kali gamèn ya, bang. Bingung tanyoe, nyang mangat cit lam karang kayèe tanyoe. Nyan sakét até tanyoe. Cuman bèk kalon lé bak jih, bèk kalon lé bak jih. Sebab jih teungoh beungèh, tanyoe pih teungoh beungèh, apoh beungèh bandua beungèh ubak aneuk. Karena apa kon? Di ketika kita melihat pandangan anak kita mulai berkaca-kaca air mata, inang keu teuingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, paki nasib aneuk lôn singoh meunyoe lôn hana saba lam keuluwarga nyoe." Aneuk, anak ialah cara yang paling mudah untuk meredam amarah seorang orang tua. Nyan cara-cara mantong. Sebab nyoe, meunyoe bahagia nyoe bang, meunyoe bahagia, soe mantong carông. Soe mantong. Nyoe keuluwarga beubahagia, meunyoe lam posisi bahagia, semuanya kita sanggup berkeluarga. Tapi ketika saboh masa tanyoe keuluwarga jatuh di dalam duka cita, jatuh dalam dakwa-dakwi, siapa yang bisa sabar? Soe nyang ék? Nyoe keuh ileumèe nyoe nyang tamita-mita sabe. Dan tanyoe agam ingat, apapun nyang tapuwoe u rumoh tanyoe kalau bisa, apapun nyang tapuwoe u rumoh inong tanyoe, beulanja nyang tajok, nyoe bèk lé tapeue tanyoe. Nyoe uroe nyoe tajok péng 100, singoh beungoh kadang hana péng, nyoe péng baroe bèk tanyong lé, pantang nyan. Péng baroe kok mantong lom. Padahai ka habéh. Nyoe ingat nyoe, péng 100 rubèe mungkin bang bak tanyoe le. Tapi meunyoe bak ureueng inong, ngon jajan aneuk miet dong lam si. Dua goe sipak tong es krim makan deh. Aneuk miet. Tanyoe aneuk na dua na lhèe, tanyoe péng 100. Walaupun han sép bèk tanyong lé, walaupun leubeh bèk tanyong lé. Nyang laén nyoe na jok. Tanyoe bèk trép ngon keuluwarga. Dan pantang, di ketika tanyoe tasudi-sudi eunteuk péng baroe, péng baroe, peue-peue ka bloe, nyan seolah-olah tatudoh peurumoh tanyoe nyan terlalu boros. Padahai hana boros. Mana cit nyoe lakèe meu'ah ka, lakèe meu'ah ka. Na cit kadang-kadang inong. Hana idéh lakoe kiban keuadaan. Kakak-kakak, adik-adik. Tanyoe jeuet boros, tapi takalon keuadaan lakoe nyoe. Kalau lakoe nyoe keureuja bangunan, bèk takarat, ha. Beutôi. Jariah kamoe. Seunak kamoe keureuja. Buet teumena peubuet mangat, ha. Gaji 80, 90, 100 siuroe. Dak jeuet kalau bisa. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyoe teubeutôi cit hana bisa, cit hana bisa, tapi dak bisa. Wanita nyang cerdas nyoe nyang hana mungkin, mungkin bak jih. Tanyoe umpama jih beulanja 100 siuroe, nyang na 50. Cit hana bisa, tapi dak bisa. Dak bisa. Karena takalon keuadaan lakoe, dan kamoe meunyoe na péng pih hana kamoe peudiyeu, awaknyan pajoh rumpun sabe-sabe ijo ngon cit awaknyan. Kamoe galak cit awaknyan beupajoh-pajoh mangat cit, beugleh i muka awaknyan. Galak cit kamoe. Cuman pakilah keuadaan kamoe lagèe nyoe. Sebab lah nyan. Kamoe galak cit awak nyan beumangat, beumangat pajoh, beumangat teumpat ék. Tapi keadaan belum memihak kepada kami. Kami tuntut dan kami meminta kepada kalian sabar kalian dalam menghadapi kami. Keadaan kamoe beusaba awak nyoe. Nyoe ka maju uroe nyoe kadang teumeugaji teubeutôi. Untuk miyueb Honda inan rukok kamoe inan kamoe pulang bak awak nyoe 60. Carông-carông keu awak nyoe. Péng sikula singoh beungoh hana peuharap lé. Tinggai ju 5 rubée. Keu nyan. Han sép Teungku jinoe eungkôt meuhai Teungku. Kan lôn peugah cit han sép. Wanita yang cerdas dan sayang kepada suaminya selalu memikirkan ketika itu supaya beusép nyang han sép nyan. Meunyoe han, cak han sép nyoe, ha. Meunyoe tanyoe udeb nyoe donya kakak, bék 50, bék 100, 200, 300 han sép siuroe. Han sép. Pakri cit tapeusép-peusép. Takalon keu lakoe nyang meumita. Kon kamoe hana sayang keu awak nyoe. Bukan kami kalian tak boleh boros. Meunyoe na peue salah, meunyoe hana peue tapeuboros. Sini weueh lakoe nyoe kalon ka teuprieng. Hana weueh awak nyoe. Geunyoe ku. Kadang-kadang kamoe, keubutuhan kamoe rayeuk Teungku, kamoe lé jeuet beulanja i lakoe kamoe miet. Kadang hana péng i, mapeue hana péng cit le péng bu, tapi hana ijok Teungku. Geunyoe bang. Nyoe keuban dua peue keunoe, kon siblah-siblah ho. Tanyoe lakoe meunyoe teukeudi na raseuki geulakée-lakée lé inong jok. Bibi nyang mampu tajok. Bék pernah reuncana meusulet bak inong. Nyoe Adinda Teungku Linto ingat, apabila seorang istri mulai ragu kepada suaminya, suami sudah mulai ragu kepada istrinya, sulet meusulet dan carông dalam keluarga, maka bak watée nyoe tanda retaknya fondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Bék meusulet. Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana. Dan apapun bentuknya, apapun bentuknya, bék meusulet. Nyoe kebanyakan kadang tanyoe inong, ka tem cit meusulet. Padahai ka meusulet keu lakoe nyoe kadang-kadang nyang keugét Teungku, nyang keugét. Nyoe biasa tanyoe inong. Ah, woe nyoe jok péng 100. Nyoe péng 100 beulanja. Singoh beungoh, putôh bukok kamoe lakoe. Mak, ai na péng meu-10 rubée na. Hana? Pakai. Padahai péng barô mantong tinggai bak tanyoe, ha. Mantong na. Tapi na peugah hana. Supaya keupeue? Nyoe na tinggai péng nyoe. Beutôi nyoe, oke. Cuman daya bak meusulet nyoe. Nyoe kebiasaan tanyoe, Bapak. Nyoe kebiasaan tanyoe keuneuk picuh nyoe. Nyoe. Ah, mak? Na péng 20 rubée na matam dak dari beungoh nyoe hana keunoe rukok. Nyoe kujok i babah. Péng 10 rubée apa péng hana. Meunyoe hana péng bak kah, ka lakée keu bak kah rumoh jih dak mutang-mutang tu. Nyang ijak bak kah. Péng barô ai mé. Péng barô ai mé. Nyang trok rumoh kah ai payah lakée péng. Jak goyang-goyang, jak goyang-goyang. Keunan tu uroe nyoe teuma buka, na campur gai bawang ai. Cai woe lam rumoh. Cok péng 20 rubée. Nyan cit péng barô, ha. Nyoe péng kah, oh. Singoh bayeue, singoh bayeue. Ujong ni bayeue padahai péng barô. Na, na, kenapa na? Ah, oh, na, ka bagi awak nyoe keuneuk picu tadi. Mati. Nyoe, tak jeuet péng lagée nyoe. I kamoe Teungku kon kamoe tinggai-tinggai péng ngon Teungku teukeudi umpama jih beungoh-beungoh lusa lakoe kamoe hana mupéng na pat kamoe cok Teungku. Beutôi. Tapi sulet nyoe nyang hana gét. Itu dasarnya. Suletnya. Dan padit ramé tanyoe lakoe juga berbohong kepada istri kita. Tamusa-musa. Iji lagée nyoe, bang. Kalau udeb tanyoe jujur lam rumah tangga, kemudian hari ketika jadi pemimpin lam saboh gampông, kita juga akan jujur. Tapi kalau bak rumah tangga tanyoe hana bisa jujur, hana peulumpoe, watée tanyoe ka rayeuk singoh bisa akan jujur. Iji hal yang paling kecil nyoe tamulai, perkara yang besar akan mengikutinya nanti. Berusahalah kita itu untuk dak jeuet, dak jeuet beujujur ngon inong tanyoe. Yang terutama bagi Adinda dan Teungku Linto. Adinda Teungku Linto beujujur di. Seumayang tanyoe beuna bandua, kemudian jujur tanyoe. Seumayang. Seumayang, bék tinggai dak jeuet. Kemudian ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Yang kedua, dah tu, kita ngaji tu, ada 15 minit tu. Yang kedua, Keluarga Fatimah nyoe mencapai bahagia, mawaddah, warahmah dan sakinah karena tidak ego diri. Lebih mementingkan orang lain dibandingkan diri pribadi. Meunyoe bak deuk Fatimah beranggapan Ali nyang paleng deuk, Ali beranggapan Fatimah paleng deuk. Kalau bak hék keureuja, Ali beranggapan Fatimah nyang paleng hék, Fatimah beranggapan Ali nyang paleng hék. Lebih mementingkan orang lain dibandingkan diri pribadi. Tigo-go Fatimah hék di rumoh, oh, Saidina Ali, keuneuk-keuneuk duek Saidina